APHLC. Nanglitum aphan nangtheklonglo pulotangte, langlo pulotangte, nanglitum ke dak Karbi Anglong kedo akhei kaprek atum a-vote ke nangne. Aphrangsi KAT News atum aphan apor nangpi apot chorolo. Lasi 2021 MLA election kechengsi alam kaningje kangtung abang lalo, non adihu MLA election ahut jongsi APHLC asong pen haidet pulotangte, kehai abangphu sitame nelitum party pen resolution ke-entang sitame do. Jongsi Assam state government lapen central government atum hemprek pipe pulotangte arpu pen chethan thaiji. La point number 1 lo, lake nelitum election manifesto lo, 2021 MLA. Kopi pi ajoine lo nangtum vote nangpipo rat atum? Nelitum aphan labang ke ilitum a-point abang chini nangkokpo. Kechengsi APHLC akemang. Hemprek mate Article 244A labang ke inglong aso aphan anvet nangji. Lapen adunthu, second abang, second a-point abang ke voter list kengsang aso atum aphan ladak Sixth Schedule area along ke ingthan lor nangji. Lapen third point abang ke sorkar pen kepithiktang avoreng avarsai an sitame ladak kedo inglong akhei atum mate inglong aso akhei, ili Karbi akhei pen chenglok latumsi longchot nangji. Laso apotsi nelitum APHLC kemang pen ke lahai hu kadokave ladak indigenous tribe mate Karbi atum aphansi kemangpi. Numal Momin lake inut anti Karbi amonit, lake alangliphan ke itum ke paremvek nangpo. La first lo, lapen KSA atum metheng tom a-KSA atum Congress an ka-support dun, lahenlo kechokche kethenei alanglitum asong aphan. Haladak komat aphan pahai nangpo? Haladak ke kapahai nangji abang ke APHLC asong. Athe kopilo ma pulotangte APHLC asong le hailo pulotangte Congress atum akechokche kengsang aso Bokajan along non mate inghan adong along pado ta la Congress sorkar atumsi van-olo. BJP Karbi Anglong kedo ke ningkan 10 ta plengplelang po. Sitame haladak BJP asong ja mate Karbi Anglong adangpi along longphli non kachepate ni atum sitame Sixth Schedule aning kedokde abangphu saide, lasi latum bangphli anta paremvek nangji. Electoral policy lo abang ke kadokave a-vote nangji. Sitame nanglitum along abang ke kadokave a-vote nangne. Electoral politics pu pathe dam pulotangte kadokave a-vote ta nangji pulotangte Sixth Schedule mate inglong aso apharman kechoji anvan ke isivet. Ladak ke hulak electoral politics patherong putangte thak nangkokpo lake. Thak nangkokpo. Lasi ASDC atum mo pen kipu, chingrumji pu alam do. September 9, 2020. September 9, 2020 arni APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen lamjai ponlo. Jongsi ASDC atum Karbi mate dak regional issue pensi kam klemji binong pulotangte APHLC asong ke penap pen ma sitame kachelang aphan netum ke ninghanglo pu. Hala dak ASDC atum regional mate itum dak kesung abang ke alanglitum matha thik keklem abang ke kingsang aso atum aphan sitame avarsai pibom alanglitum hucha lapen election pathur abang tapan sur po son son aphansi kapathur. Pilo, pilo, pilo. Laso abang ke lake Sixth Schedule ateng pen klem nangji pulote ilitum already we have Sixth Schedule. Sixth Schedule dotanglo. Seta laso a-rules a-act ilitum arideng, final approval arideng abang ke governor arideng si do. Until and unless approval klem un-e, final declaration pi un-e pulote as it is laso rules si dopo, laso rules do pulo tangte komat ma lake amen kedo-an atum ke lake voters dolo pulote election kethurlongvekpo. Ladak Sixth Schedule ke governor approval nangji pulo ke di, kadokave ta arjulonglo ke di. Autonomous State Demand Committee pu, Autonomous State si kehangji pu. Autonomous State aphan kehang ke, Autonomous State kelongji aphan ke itum government pen ilitum aphan approval nangne ma? Nangne pulo tangte Autonomous State pini Karbi Anglong do-etpo ke. Government pen itum approval nangji, mate governor pen, mate assembly lapen hadak parliament along la che a-act chepapass ponvek nangji, la-an det aphisi itum implement ponji. Sixth Schedule ke lake joithu me chalo. Jongsi Sixth Schedule ke itum already kedotang pulo tangte kopi pusi council along non MAC ke Pawan Kumar dokoklo, kopi pusi haladak Dhekial Phukan dokoklo. Laso alam ASDC atum chini pame nangji. Lasi non ove atum mate Karbi Anglong arat aphan kethan kangtung abang ke la MOU kachesign lake 1st April 1995. Di, 1st April ke itum pirthe adang na chini, alangtum ASDC atum movement klem pen lo lapu lapen dopiklo, haladak along Karbi akhei aphan 30 department van pensi pangsamrilo, lapen ladak ilitum non Karbi Anglong aphan isi akemesen abang ke April 1st arni si Karbi Anglong aphan nangkelar-ilo, lasi non April 1st ke pirthe adang kachethangplup April Fool arni lo, laso thepi pen alangtum kachongthui soni parem pon nangpo. Okay. BJP aphan ta vote pinangne, lapen ASDC aphan ta pinangne, lapen Congress aphan ta pinangne. Lake rat atum si theklong phronglo ke, alangtum kopisi keklem ma, Autonomous State amen lapen development amen pensi alangtum rat aphan chongthui bomlo. BJP aphan ta vote pinangne, Congress ta nangne, ASDC nangne, pilo, APHLC ta pini, komatlo pupo? Ok, vangpo, vangpo. Non het keklang party le kosonsi pipo. Latum chini ma, riso eja atum. Non la apo apai apoisa pensi la college kacharli atum bahira vangsi dak nangpechon phro asai de. Lahai atum kethek latum political matured ma. Isi, okay, okay. Political matured ma. Okay. Political matured ma. Inut thekser abang pulo. Kethek ke akleng ave. Kere ke akibi ave. Laso ni alam pen itum pachon. Komatne asarbura rong along langni damtha ABC thekthedet tahai. Prapjin pen. Lapen neli. Second only. Komatne amonit abang ke arta ningkan phokep tahai. ABC thekthedet tahai. Thelo charli longni de pulo. Sitame nelitum Sixth Schedule chini ke ho. Nanglitum chini ma ASDC atum. Chini pulo tangte kopi apotsi do jo. Halo BJP. Nanglitum Sixth Schedule. One second. Okay, okay, okay. Please, please, please sit down. Please, ASDC please. Ta chini, BJP ta chini, Congress ta chini. Laso apotsi vote pinangne pulo ke. Athe itum. Lasi ne mo pen ta pubomlo. Ladak ilitum akesung ke. Komatne BJP National Party ta nangchinilo. Athe Bihari amonit ne kedo hadak angsong ke, mate kopi amonit ne. As a national si halatum kelang angkangpi si kelang itum akedo kesung chini. Lapen Congress atum ta chini National Party. Sitame kachini ke ladak regional party. Regional party APHLC atum lasi pubomlo. Mo pen an alanglitum kipu alangli question karju di, ning sampikan laso question. Neta dihi si APHLC along vangve ako lasonthot a-question ning arulong do. Pini itum lamlo pulo tangte pangbar alam, agriculture department or medical department. Itum job reservation la-an nangji upo itum chesong, chesong, chesongpo to asapso nangpa-ongchatpo. Nangpa-ongchatpo anke ladak along kachesong abang tonkokpo. Laso kachesong ke itum moning nangchesong nanglang. Lasi laso kachesong kapangtonkokji aphan ke Sixth Schedule along anvet la solution ke. Okay. APHLC asong abang ke lasi MLA haidet pulo tangte. 10 second, 10 second. MLA haidet pulo tangte chi-resign pulo. Athe itum Karbi Anglong along a-development ke atibuk vakdak.